Nipi ni, June 22. Tuni sim ding Late nambat 18, tang 1 le 2, tang 16 pan 19. Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi. Late nambat 18, tang 2. Pasian ap in. Mualtung kah kisinna kawmtung a sang lam a tun ciangin a khut kham mahmah ahih manin a kiat ding lau mahmah hi. Lei tusuk leng bangzah na ding ci-in ngaihsun hi. Ahi zong a siapa in a nuai pan tha na pia hi. Sarah kawngah khau khat khihin a mong khat pen a siapa kawngah kikhih a, a kiat zenzen le zong a siapa pumpi gikzaw ahih manin amah kesuak thei lo hi. Kei gikzaw buang ing e, lau kei o, ci-in a siapa in otsan hi. A khah takpi le ke loin khau tawh kivei lel bek hi. Hih a tuahkhak thu panin Sarah in Late nambat 18 tang 2 a, Topa pen keima suangpi, ka munkip muanhuai, kei a hong honkhiapa, ka Pasian, ka suangpi, ka belhpa, ka lum, ka kihotkhiatna ki, ka munkip ahi hi cih thu telthakna in nei hi. Pasian pen ama buainate sangin lianzaw cih a tel manin a lungkhamna le a launate panin kikhahkhia a, Pasian in na len ding cih muang hi. Ama kamsiat nading a vaihawm a thahat a galte khut sung tuithuk panin Pasian in a hotkhiat manin David in Late 18 phuakin a sa ahi hi. A zenzenin a buainate a vengpah kei phial zongin a vanglian Honpa Pasian in kiptakin len ding cih umin muang gige hi. Lungkham se lo a Pasian ap ziau ding cih a taktakin koici dan a hiam? Na launate ama tungah na koici ap ding hiam? Pa aw, ka nuntakna hong kemin hong kesak lo na hih manin ka lungkham ka launa, ka lunghihmawhnate kong ap ziau theihna lungdam ing. Amen.